Ye mun perlu lemit berzikir niki, jauhkan diri kita dari HP. Nah, teteh julu HP. To kasur. Dendeq to lante, sede. Nah, jadi pisahkan diri tiang pelungguh senamian dari sesuatu yang membuat tiang pelungguh senamian terganggu. Dari HP, dari apapun. Maka adep tiang pelungguh zikir, tokon andang kiblat, mutadzallilan, merendahkan diri kepada Allah, mutakhasyian, khusyuk, tenang, bisakinatin, dengan ketenangan, wa waqar, muhtaniqan ra'sah. Adeq saq ulun niki nundukan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdlatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang kita sama-sama muliakan segenap para alim ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatiz, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah. Dan alhamdulillah dari mahasiswa UIN Mataram juga bisa hadir di kesempatan niki. Mudah-mudahan kita semua dalam kondisi sehat walafiat. Amin, amin ya rabbal alamin. Lamun bau jaq jamaah bini, juluan sekediq doang. Juluan sekediq. Nah. Ada yang saq juluan sekediq. Nggih. Ada yang saq. Nah, insyaallah. Nggih. Ada saq ndeq panas. Ada yang saq bau longgaran irap, nggih. Mudah-mudahan tiang pelungguh senamian tetap istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Nah, lamun bejuluan kan baun ndeq saq anu loq rue, jejet loq rue, nah kan? Leq muri. Nggih. Alhamdulillah. Aran jaq ye musim panas mangkin, ye mude. Lamun musim dingin jaq lemaq uli. Masyaallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Tiang pelungguh senamian leq kelemaq mangkinan niki kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi sehat walafiat. Mudah-mudahan tepanjang umur dalam ketaatan, dalam kebaikan. Dan mudah-mudahan selapuq ruen keluarga, jamaah majelis taklim saq sampun meninggal dunia daripada keluarga kita, sahabat kita, mudah-mudahan teampuni dosa bande, teterima ruen amal ibadah, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, telanjutan pengajian tiang pelungguh senamian terkait adab dan tata cara berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kitab yang kita baca niki adalah kitab Al-Azkarun Nawawi, karangan Al-Imamun Al-Azkarun Nawawiyah, karangan Al-Imam Abi Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi. Salah satu kitab yang para ulama mengatakan, lamun dendeq bedoe kitab Al-Azkar, jual balik ni. Iya, basen ulama niki. Ini ungkapan yang sangat masyhur sekali. Lamun ndeq bedoe kitab Al-Azkarun Nawawiyah, jual balik ni, saya beli Azkar. Nah, terutama ustaz-ustaz niki. Nggih, terutama ustaz-ustaz. Sok ndeq bedoe kitab leq bale, leq tebalen Azkar jane jual leq bale ni. Saya beli wayen si luar biasa harus tebedoe kitab niki. Karena di dalamnya terkumpul zikir-zikir yang bersumber dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zikir saq langsung melesat ke hadapan Deside Allah Subhanahu wa taala. Ya, mun bebase guru-guru kita para ulama, lamun mele jelap tekabulan doa, maka berdoalah dengan doa-doa yang ada di dalam Al-Quran, yang ada di dalam hadis. Karena memang niki udah sampai. Quran niki turun dari Lauhul Mahfuz. Dari Lauhul Mahfuz Allah turunkan Al-Quran. Maka ketika sudah di bumi, ia mune tulak jok langit malik, jelap, ketahuan araq, wah keruan, kan? Maka ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah, oleh karena itu ulama mengajarkan kita, adeq te saq kuat-kuat berdoa, isiq doa-doa saq araq di dalam Al-Quran, di dalam hadis, maupun yang diajarkan oleh para ulama-ulama kita, orang-orang soleh. Nah, karena memang wah jelas entan sampai tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala doa-doa niki. Maka ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah, niki para alim ulama, para asatiz wajib harus bedoe kitab saq aran kitab Al-Azkarun Nawawiyah. Leq ma'had sampun tengaji. Nah, nggih, iya taq taji sekali seminggu. Pira taun tamat niki, Ustaz? Pira taun tamat laeq niki Azkar tu ma'had? Demen tetame wah taq sering tengan taun. Demen te selesai, ndeq neman tamat. Masya Allah sih. Nah, sengaq sekali seminggu. Sangat luar biasa kitab niki. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, penting kita baca juga di majelis yang penuh berkah niki. Adeq saq mauq keberkahan daripada guru-guru kita, daripada ulama. Maka Imam Nawawi mengajarkan kita. Napi basen beliau di dalam kitab niki, ينبغي، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين، آمين. ينبغي أن يكون الذاكر على أكمل الصفات. Seyogianya bagi dengan saq berzikir niki, hendaknya dia dalam kesempurnaan sifat. Jadi lamun zikir niki, kita di dalam posisi yang paling sempurna sifatnya. Berembe kenen posisi yang sempurna? فإن كان جالسا في موضع استقبل القبلة وجلس متذللا متخشعا بسكينة ووقار مطرقا رأسه. Lamun tiang pelungguh senamian nyangke lalo tokon, jalisan, maraq niki. Lamun nyangke tokon tan berzikir tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala, istaqbalal qiblah, adeq saq andang kiblat. Papah saq zikir. Lamun papah ngaji leq pondok jaq ndeq andang kiblat. To temuriq tiang. Ah, papah zikir leq masjid, leq bale, leq musala. Kita ingin mengkhususkan waktu kita selepas sembahyang misalkan. Selesai sembahyang, sering tiang sampaikan. Adeq saq demen tuah selesai sembahyang, ibu-ibu, bapak-bapak, mana-mana ndeq bau jaq sejam. Mana-mana setengah jam, tetokon. Ndeq bau setengah jam, mana-mana 15 menit kita tokon. Duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik dengan zikir tahlil la ilaha illallah maupun dengan zikir-zikir yang lain. Dengan bacaan salawat sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, atau tasbih, subhanallah, takbir, Allahu Akbar, dan lain sebagainya. Nah, jadi demen zikir tiang pelungguh, adeq saq tokon. Lamun nyangke zikir dalam kondisi duduk, istaqbalal qiblah, adeq seandang kiblat. Wa jalasa mutadzallilan, dan duduk dengan kondisi merendahkan diri, menghinakan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mutakhasyi'an, dalam kondisi khusyuk, tenang. Ya, mun perlu lemit berzikir niki, jauhkan diri kita dari HP. Nah, teteh julu HP. To kasur. Dendeq to lante, sede. Nah, jadi pisahkan diri tiang pelungguh senamian dari sesuatu yang membuat tiang pelungguh senamian terganggu. Dari HP, dari apapun. Maka adep tiang pelungguh zikir, tokon andang kiblat, mutadzallilan, merendahkan diri kepada Allah, mutakhasyi'an, khusyuk, tenang, bisakinatin, dengan ketenangan, wa waqar, mutarrikan ra'sah. Adeq desaq ulun niki nundukan. Contoh, ya. Contoh sekediq. La ilaha illallah. Ya? Ah, saq beleq bagus. Saq kodeq endah bagus. Ya? Lamun kondisi tetawa aja silaq be belosor wah silaq. Ndeq kembe-kembe. Beselanggah ndeq kembe-kembe. Kondisi toaq. Ndak apa-apa. Laguq lamun sekiren masih tao kuat maraq niki, dengan adep maraq niki, bagusnya seperti niki. Laguq lamun ndeq mampu, belosor. Tindoq, bersandar, ndeq kembe-kembe. Ah, sakit jengkun. Ah, jadi mbe jaq entan bau khusyuk, bau tenang, bau nyaman di dalam berzikir. Islam itu tidak kaku. Jadi, niki adab secara normal niki. Adab zikir secara normal, laguq lah dalam kondisi tidak normal, karena sakit, karena keadaan, maka baun dengan cara-cara yang lain. Nah, yang penting tidak, yang penting ndeq te kurang ajar leq julun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita nunduk, tokon, nggih. Lamun tetao tokon besile atau semaraq model dengan nine niki. Walau dzakara ala ghairi hadzihil ahwal jaza wala karahata fi haqqih. Nah, ye sama araq penentuan baruq niki. Lamun berzikir dalam kondisi tidak seperti yang tadi, berembe hukuman? Jaza, kanggon. Nggih. Nah, iye penentuan inaq. Jadi, berembe lamun belosor? Basen Imam Nawawi di sini, walau dzakara ala ghairi hadzihil ahwal, jaza wala karahata fi haqqih. Lamun berzikir dengan bentuk selain yang sudah disebutkan tadi, duduk menghadap kiblat, kemudian tenang, khusyuk, menundukkan pandangan, menundukkan kepala. Lamun te ndeq tao maraq niki ternyata jaza, boleh. Wala karahata fi haqqih. Tidak dihukumi makruh pada haknya. Pada dengan niki ndeq tehukumi makruh. Nah, nggih. Laguq lamun Hanafi jaq haram. Kemben, ndeq tekanggo belosor andang bat, andang kiblat menurut mazhab Hanafi. Nah, Hanafi? Mazhab Hanafi. Menurut ulama, ndeq menurut Imam Syafi'i. Kalau tiang pelungguh jaq Imam Syafi'i. Ndeq kembe-kembe. Ndeq kembe-kembe. Makanya pernah tiang cerita, temen tiang dari Pakistan. Temen tiang dari Pakistan, aca-aca, gitu kan. Ya, nehi-nehi. Pokokne ngeraos kadu base Urdu jaq maraq ruen te boye film Hollywood. Lah, ni jaq nyangket boye film Hollywood. Beraca-aca sambil gelengkan kepala niki, kan. Mereka itu, beliau bercerita, ada namanya Syekh Samir. Beliau datang ke Tarim, ke Yaman. Kemudian ketika tiang ngaji sama beliau, Umurnya beliau lebih muda dari tiang. Tapi tiang ngaji fikih Hanafi sama beliau. Tiang ngaji sama beliau, beliau cerita, "Pertama kali saya datang ke Tarim ini, saya terkejut. Banyak orang-orang yang belosor," napi bahasa Indonesia, "yang menjulurkan kakinya menghadap kiblat. Loh, saya itu agak marah," katanya. "Tetapi setelah lama di sini saya pelajari, saya pelajari, oh, ternyata di dalam mazhab Syafi'i itu tidak apa-apa." Kenapa? Karena mazhab Hanafi niki, ibu, bapak-bapak, santer siq kuat tasawufnya. Tarekatnya itu kuat, tasawufnya itu luar biasa. Nah, jadi salah satu mazhab yang kuat di dalam bidang tasawuf itu Hanafi. Makanya Al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad An-Naqsabandi, ya, yang merupakan ulama pencetus tarekat Naqsabandi, itu mazhabnya Hanafi. Orang Hanafi beliau. Nggih. Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jari lamun te ndeq tao tokol, terus mutazallilan, merendahkan diri di hadapan Allah. Ndeq te tao merundukkan pandangan, kemudian khusyuk, anden te nganjeng entan, tindoq entan zikir, jaza, boleh, ndak apa-apa. Wala karahata fi haqqih. Lakin in kana bi ghairi uzrin kana tarikan lil afdal. Akan tetapi jika dia lakukan hal semacam niki tanpa uzur, maka dia telah meninggalkan yang jauh lebih afdal. Nah, afdalnya kita zikir menghadap kiblat. Kita zikir menundukkan pandangan, tenang, khusyuk. Laguq lamun te ndeq tao maraq niki lantaran uzur, maraq baruq sakit, sakit keng, sakit kenekok, sakit jengku, sakit penenteng. Baun berembe-rembe care saq mampu. Boleh. Laguq lamun tinggalan adep saq baruq niki tanpa uzur, ndeq sakit, ndeqne toaq, ndeq uzur dan lain sebagainya, maka dia telah meninggalkan yang jauh lebih afdal. Nah, ndeq haram, nggih. Ndeq haram, ndeqne makruh. Kemudian beliau mengatakan, "Wa yanbaghi an yakuna al-mawdi'u alladhi yadhkuru fihi khaliyan nadhifan." Adeq saq taoq zikir niki taoq saq khaliyan, sunyi, nadhifan, bersih. Lamun zikir niki adeq te saq tokol oleq taoq saq kosong, sunyi, bersih. Sengaq lamun te peken taoq te, te musala peken, iniq te khusyuk. Tiang? Embe andang te solat, andang ulun te. Andang te tindoq saq bagus niki adalah menghadap kiblat layaknya mayit. Seperti mayit tekene daye, ndeq te ketao kene daye. Sengaq lamun to luar negeri ndeq nan ebat kiblat. Nah, laguq lamun tiang pelungguh nyane bahasa muraq, daye teulun te. Kemudian tidur dengan meletakkan tangan kanan di bagian kepala. Tiang? Nggih. Ime kanan, ye jari galeng. Araq galeng laguq terombok siq ime kanan. Andang kiblat, maraq entan mayit saq tekoloq oleq liang lahat. Maka maraq niki, adeq te saq inget bahwa saq aran tindoq niki akhul mayit. Yang namanya tidur itu adalah saudaranya kematian, ibu-ibu. Jari lamun demen pirem, demen temate, wah sila. Lamun demen pirem, demen temate. Kenapa ulama mengatakan, ya, bahwa saq aran tidur niki akhul mait, saudaranya kematian. Karena gambaran kematian niki ada di dalam tidur. Ah, silaq. Lamun temele ketaoq berembe jaq ruen alam kubur nun, serminan oleq tindoq te. Napi siq dait oleq tindoq? Terkadang mimpi indah. La ilaha illallah. Solah impin. Bedait kance bidadari, bedait kance la ilaha illallah, solah. Lamun puase ngimpin te bekelor leq dalem mimpi te. Demen te petures, meleng, meleng, meleng. Mangkaq petures ke baruq ke besuap pun leq mimpi kun. Terkadang kita marah dibangunkan. Kenapa? Karena mimpi kita indah sekali. Terkadang juga ada orang yang bermimpi buruk. Tepaleq isiq tuselaq. Tepaleq isiq maling. Tepaleq isiq begal. Oi, luar biasa. Itulah gambaran kematian. Di dalam kematian itu ada nikmat dan juga azab. Di dalam tidur ada mimpi indah dan juga ada mimpi yang buruk. Lamun solah impin becerite. Laguq sai leq becerite dengan-dengan saq sekiren. Lamun becerite jok dengan niki, ndeq lenge-lenge entan tafsiran impin te. Dengan-dengan saq demenan te. Dengan-dengan batur atau semeton jari saq lamun sekiren denger, oh, solah enti. Ah, dendeq te ngimpi jok dengan saq sembarangan, lapuq leq becerite, oh, biar aku ngimpi ning, lapuq leq becerite. Te jan celake te. Ah, bahaya terus. Ndeq tekanggo. Ye, muq lamun becerite impi niki, lamun solah te becerite, sai leq becerite dengan saq solah. Sengaq dengan solah, yaqne tafsirane solah. Dengan lenge, tafsirane lenge. Ya, maka berceritalah yang baik kepada orang baik. Maka kemudian, lamun tiang pelungguh sekiranya bermimpi buruk, dendeq becerite jok sembarangan endah. Paden. Te becerite jok saq dengan solah. Adeqne saq tejawab solah. Laguq lamun dengan saq ndeq ketaon kene tentang ngimpi terus becerite, "Oi, la ilaha illallah, ubihan kesedih." Rue-rue jaq. Araq mate keluarge nete, unin. Oh, jadi angkaq ngimpi anu ubian. Napi aran gigi empoq niki? Empoq gigi. Nah, mate, araq mate ruen keluarge nete. Ndeq angkaq sembarangan leq te. Beketuan, tidak selamanya empoq gigi niki tafsirannya adalah kematian, tidak. Sang jage oleh maq aru tepanen, panen buah. Jadi mimpi itu walaupun sama pada seseorang, dua orang niki mimpin pade, laguq bede tafsiran, ibu-ibu, bapak-bapak. Ndeq selamen saq aran petoq gigi niki artinya kematian, tidak. Sekeq mimpi taun bede kance saq lain. Tergantung bagaimana dengan niki. Jadi sehingga ndeq kanggo sembarangan. Nah, maka ibu-ibu, bapak-bapak, jadi lamun te, tiang kembali, lamun tetindoq niki andang kiblat. Sebelumnya berwudu. Ya, adab lamun tetindoq. Kenapa kita perlu berwudu? Agar Allah melindungi kita. Karena kita mau mati, mati sementara. Tindoq. Maka kita tidur dalam kondisi suci, kondisi bersih, wudu juluq. Nggih. Bayangan diriq te seperti hal bayangan diriq maraq entan sai mate. Lamun dengan mate tekembeq juluq? Tepandiq, tewudu, harum-haruman. Sekiren lamun tao maraq niki santer sin bagus. Jelas nggih? Napi doe? Bedoe, bace zikir, bace bismillah 21 kali. Sai-sai baca bismillah 21 kali, maka dia akan dijaga hartanya, nyawanya, rumahnya dari segala gangguan. Baik dari jin, setan, maupun napi juaq, maling. Bismillahirrahmanirrahim. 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 21 kali. Aman balen, aman hartanya, aman keluarganya, aman nyawanya, aman dari kebakaran. Nah, saq bedoe sampi lueq laloq. Eh? Baca bismillah 21 kali, yakin sama Allah Subhanahu wa Taala, tidak ada apa-apa. Yang penting didahului dengan ikhtiar, impet lawang. Napi aran niki? Impet lawang baren. Tali bagus-bagus. Kalau ane dile, suruh penjaga, aman. Di samping ada ikhtiar doa, kita baca doa. Aman, insyaallah. Laguq ni, aro tawakal bae, baca bismillah 21 kali. Ndeq getang sampi. Ndeq pengoang saq anu. Lawang bare. Ndaraq jari tukang jage, uli. Pusat niki. Jadi di dalam Islam niki antara ikhtiar dengan doa itu beriringan niki. Harus bareng. Araq dengan dateng jok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kene diriq ye tawakal. Ye muq tinggalan binatangnya tanpa diikat. Langsung tekene siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, getenge juluq baru tawakal. Nggih. Geteng juluq baru tawakal. Ndeq tawakal juluq, ndeqman geteng. Sama dengan kita punya motor. Kunci kepalanya, tutup bagian kuncinya, koloq leq dalem bale, lenting lawang bale, serung gerbang. Ha, impet gerbang. Nah, ni jaq ndaraq serung-serungan leq lokong. Lain-lain beserung tu doang. Nah, ni araq beserung-beserung jebak mangke. Ndaraq. Nah, ni kelalahan tame mobil motor mangke. Lamun laeq jaq beserung doang, te tong beserung lah, inget kene. Beserung doang lah jaq deh. Nah, jadi impet lawang, kunci bagus-bagus. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. 21 kali, insyaallah aman. Insyaallah aman. Terserah. Lamun tuah ikhtiar oleh tiang pelungguh senamian, tinggal kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah yang jaga. Laguq lamun ndeq wah gawe niki, terus hanya mengandalkan doa, salah dalam mengartikan tawakal kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi harus terserta, ie taoq antara hubungan manusia kance Deside Allah niki harus terus terhubung. Tindoq-tindoq doang, siq cok cas tipaq Deside Allah, berembe entan, doa tejuluq. Ngecas. Demen te tindoq, ngecas. Ngecas iman jok Deside Allah, doa, zikir. Bismillahi. Napi aran niki? Bismikallahumma ahya wa amut. Baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali, baca ayat kursi, baca sembarin te antih lelep. Baca be putuan. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, qul huwallahu ahad. Baca be. Poro-poro jaq pir. Kita tertidur dalam kondisi mengecas iman kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bangun tidur, cas iman kita kepada Allah dengan apa? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Baca doa tures. Maka Islam niki setiap pergerakan tiang pelungguh selalu ngecas iman. Sugun bale, bismillahi tawakkaltu alallah, wala haula wala quwwata illallah. Dengan nama Allah saya keluar, ya Allah. Telalo jok masjid, bismillahirrahmanirrahim. Lampaq jok masjid. Ya. Ah, bismillah, wah. Mentere paring muraq. Bismillah, baca salawat. Minimal bismillah. Nggih. Entun oleq masjid, baca doa. Tama jok jeding, tama doa. Tama doa. Baca doa. Sugun oleh jeding, baca doa. Semua perbuatan manusia dengan Islam, dengan beriman niki, semuanya selalu ada kaitannya dengan Allah. Tekadu tangkong, araq doa. Buka tangkong, araq doa. Lamun buka tangkong tanpa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nurut setan. Kadu tangkong, ndeq tuah bedoa tipaq Deside Allah, nurut betangkong setan. Tindoq, ndeq tuah bedoa tipaq Deside Allah, nuruten tindoq setan. Laiq seninaq, ndeq tuah bedoa, nurut setan. Bekelor, ndeq tuah bedoa, nuruten mangan setan. Nah, segerah te bekelor untuk kena setan. Jadi mangan nurut setan, lamun dengan ndeq uwah baca bismillah. Dengan elora, dengan mambu, penuh dengan ulet, penuh dengan darah nanah misal. Araq kancen te bekeruaq. Ini gemes. Ndeq tegemes niki. Apalagi iblis setan yang makhluk terkutuk, manusia paling lenge, makhluk paling lenge. Maka berembe ruen te mangan kance iblis setan. Maka setiap kali tiang pelungguh makan minum, semuanya harus diawali dengan bismillah. Makanya setiap pegawean dengan Islam, semuanya harus ada hubungannya dengan Allah. Ndaraq pegawean tiang pelungguh kecuali semuanya selalu kita kaitkan dengan Allah. Allah, Allah. Itulah hakikat daripada zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kemudian beliau mengatakan di sini, "Fa innahu a'zamu fi ihtirami dzikril wal madzkur." Karena berzikir di tempat yang khali, yang lapang, yang kosong, yang tenang, nazifan, tempat yang bersih, itu merupakan cara yang paling agung di dalam memuliakan zikir itu sendiri dan cara memuliakan yang dizikirkan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, maraq niki. Kemudian, embe taoq te ndeq kanggo berzikir, ibu-ibu, bapak-bapak? Taoq temakruhan berzikir di beberapa tempat. Annahu yukrahu dzikru halatal julus ala qada'il hajah. Temakruhan berzikir ketika kita qada hajat. Napi bahasa Sasak? Leq WC wasilah, nyake qada hajat leq WC. Makruh te berzikir, la ilaha illallah. Apa anu ndeq kanggo berzikir leq dalem WC. Kemudian wa fi halatil jima'. Makruh zikir ketika kondisi berhubungan badan dengan suami istri. Hubungan badan suami istri makruh berzikir. Ndeq ie taoq berzikir anu julu. Bareh selesai niki taoq berzikir. Ndaraq. Nah, jadi makanya sampai ulama pun mengatakan doanya itu, nah, masih ingat doa nih, Ibu? Hah? Masih ingat doa nih? Lupa doa nih. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Bismillahnya saja ndeq sampai selesai. Cukup kena bismillah. Yoq kembeq leq demen hubungan suami istri itu cuman sampai bismillah. Basen ulama dengan nyangke gopoh-gopoh. Ndeq milu lalo doa. Nah, jadi dengan nyangke gopoh, maka bismillah langsung. Ya, basen ulama niki. Cocok belo-belo lalo doa. Pade leq dalem sembahyang misal. Dengan nyangke gopoh, setengah te seberaq-beraq inget HP. Demen selesai sembahyang. Adeq saq mauq selesai bedoa dengan ingat. Ie mun tesunahan imam andang jamaah. Demen sembahyang berjamaah, ie mun imam tesunahan berbalik menghadap jamaah, baik imam menghadap ke utara ataupun menghadap langsung, membalikkan badannya menghadap jamaah semuanya. Adeq saq ketaoq kondisi makmum siq imam. Anu, nyerepek ruen, bapak tuan njok to sondo ruen niki aru uleq, bah, misal. Nyerepek ruen mangkan. Oh, nyerepek ruen Ustad. Ustad Hafiz. Embeh ke lumbar niki. Aneh, tepromosian di sini tuan, putuan. Misal niki. Jadi ketika kita balik niki, kita bisa melihat kondisi jamaah. Jamaah nyangke laloq tergesa-gesa, nyangke loq napi sebab. Sehingga zikir itu bisa kita sesuaikan antara kita perpanjang maupun kita perpendek. Nah, nggih. Jadi adeq nesa fi halatil jima, di dalam kondisi hubungan suami istri, temakruhan dengan zikir. Sengaq nyangke laloq dengan gopoh-gopoh. Nah. Kemudian wa fi halatin nu'as, nyangke laloq tengantok. Den lepas tasbih lamun nyangke laloq ngantok. Nah. Lamun tengantok-ngantok lepas. Pade nyangke laloq nyupiran, Ustaz. Tiang niki lamun nyupiran ngantok jaq. Udah ke kiri mentelah, pirem julu. Pirem. Bahaya niki. Ada 1 detik yang berbahaya ketika kita nyopir itu. 1 detik saja bahaya. Sebaiknya lamun tengantok, wah, minggir. Istirahat. Tiang waktu di UIN pasca sarjana dulu, pulang malam, sampai rumah itu jam 11. Telu empat kali engko bekiri. Pirem jam beseraup. Ketimbang bahaya. Maka bilang araq ruen angkaq begaq payu sugulan tekepeng kasih beli kupi. Beseri dulu ngupi, ngupi. Laguq tiang jaq ruen-ruen ndeq mempan saq aran kupi. To Yaman, tiang dikirimkan kopi. Ngupi, baru selesai ngupi, pirem. Baru selesai ngupi, pirem. Pirem bae, beselimut. Dengan jaq ngupi jigah ni tiang jaq ndeq. Ndaq mempan. Kecuali mungkin kopi-kopi yang keras, yang hanya tok kopi jaq baru berefek niki. Lamun kopi campur beras. Ibu-ibu, kopi campur beras, kopi campur napi endah? Nyiur. Uli kurang efek lamun tiang. Yang berefek anu niki jaq lamun tok kupi. Ndaraq campuran beras, ndaraq campuran nyiur. Apa endah saq campur? Kedele. La ilaha illallah, lapuran si campuran. Nah, nggih, lamun kupi niki jaq ibu-ibu, bapak-bapak, sebaiknya tidak dicampur. Baru araq efek positif di dalam kesehatan tiang pelungguh. Lamun dicampur isi beras, nyiur, kedele, tulang komat. Nggih, tolang napi aran, tolang bage. Yuk mangkaq de mengkuang ngupi melik ngentut-ngentut doang. Aran onya-onya, kupi campur tolang bage niki. Kurang bagus niki secara medis, secara kesehatan. Laguq lamun te ndeq campur, sekediq lalo. Ya malik, aneh campur ya, bae menuju. Ane kediq lalo. Nggih. Mahan kupi. Masya Allah, tabarak. Menuju campur ya, menuju. Maka, aniki ibu-ibu, bapak-bapak, ibu, bahkan ulama-ulama kami, ulama-ulama kita, guru-guru kita di Yaman, setiap acara-acara beleq, maulid misalkan, ibu-ibu, bapak-bapak, siq sangre kupi niki, sangre, taoq kene sangre, siong. Laguq siq siong niki ndeq sampai bireng, leceng deh. Agak kecoklat-coklatan. Kemudian setelahnya, kita salawatan nih, dibagikan, tejauqan kadu penarak. Napi tejauqan niki? Kupi tolang doang. Ye siq teragem, anget bareh maraq entan dengan kanak anget Permen. Iya. Mbentan saq mampu due telu siq bait, ndeq bani lueq laloq kare-are. Due telu siq bait. Iya siq anget niki. Karena menurut ulama, lamun masih sisen kupi leq dalem bibir tiang pelungguh, maka selama itu napi aran niki, malaikat bertasbih memohonkan kita pengampunan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bahasan ulama. Karena minum kopi laeq kebiasaan dengan soleh. Inem kupi niki kebiasaan dengan soleh. Awalnya kopi itu diharamkan. Saya sampaikan hukum fikihnya sedikit terkait kopi. Sampai ada ulama yang membuat sebuah risalah, kitab kecil tentang hukum kopi. Termasuk Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Ada kitab yang membahas tentang hukum kopi. Sederhana ruen, ibu-ibu, bapak-bapak, tetapi di dalam pikiran ulama itu besar ini, persoalan besar. Kembeq sampai bahas siq ulama, sengaq laeq, ibu-ibu, bapak-bapak, araq dengan inem kupi semalam-malam ndeq iniq pirem. Akhirnya ulama, lah, anu eni memabukkan eni kupi ni. Memabukkan anu ni. Akhirnya mereka mengharamkan kopi. Dulu, laeq niki. Sekitar tahun 800 Hijrah, kurang lebih. Demen uah menu, lama-kelamaan dipakai oleh ahli-ahli sufi, orang-orang yang ibadah sepanjang malam. Mereka sandeqman mulai ibadah, nginem kupi juluq. Kopi tok, nggak ada campuran. Berefek dia tuh. Efek positif. Sepanjang malam ibadah. Ngoneq-ngoneq seke lueq dengan soleh-soleh niki nginem. Berubah fatwanya yang dari haram berubah menjadi halal. Sehingga mereka kemudian menyampaikan syurbul qahwah itu da'bus solihin. Minum kopi adalah kebiasaan orang-orang soleh. Laguq saq tok kopi niki. Nah, nggih, kopi tok. Makanya Yaman niki dulu, ibu-ibu, bapak-bapak, laeq, ye taoq sumber kupi laeq niki. Jadi, makanya araq kopi namanya Arabica. Arabica ini bersumber dari Yaman. Nah, ye uleq Arabica, ye mun araq dengan-dengan Eropa menyebutnya Arabica, sing saq bait ye uleq Yaman. Dari Arablah kemudian tersebar kopi-kopi ke Perancis, ke bagian Eropa. Ye mun araq aran Americano, Amerika uleq tejauq. Nah, nggih, araq Torabika, araq Kapuci, lamun tie jaq campuran-campuran sebenar, nggih. Nah, jadi ada biji-bijinya yang berbeda-beda, itu bersumber dari berbagai daerah. Artinya, kenapa tiang ceritakan kopi niki bagian dari kebaikan orang-orang soleh. Laguq saq murni kupi. Lamun mele zikir ibadah, inem kupi juluq mauq pahale. Minumnya dapat pahala. Kenapa? Karena niat kita yang baik, ingin berzikir kuat, berzikir wirid semalam-malam. Maka ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi temakruhan te zikir di dalam kondisi ngantok. Nah, kemudian terakhir tiang menyampaikan informasi terkait, alhamdulillah, sampun tepanen raya. Bapak Tuan Sam, ui, alhamdulillah, tengari-ngari sampai bian-bian. Laguq ndeqman lebih niki. Laun teberekengan Bapak. Laun teberekengan. Nah, jadi alhamdulillah termasuk sukses niki program yayasan terkait tanam bawang yang kita galakkan, alhamdulillah. Piran sekitar 2 minggu yang lalu, jamaah dari Jangkar mengirim hasil panennya juga bawang. Ah, nggih. Jadi, jamaah saq lain dendeq tergesa-gesa. Oh, wah, entaq manen, berarti lemaru tepanen. Ndak usah dulu. Piran saq wayen, uwi iye mun tepanen siq Bapak niki lantaran khawatir kurang sehat niki. Takutnya terkena penyakit. Ah, jadi ia mune panen saq uiq. Jari jamaah saq lain tinggal 59 kilo, saq 59 kilo niki jaq sabar-sabar. Adeq saq sampai toaq julu. Nggih. Lamun ndeqman toaq jaq adeq julu. Lemaq damun wah toaq wayen ye mune jauqan. Nggih. Ah, lamun masih odaq jaq murian bae silaq, ndeq anu. Kecuali lah dalam kondisi-kondisi tertentu, nauzubillah min zalik, misal araq penyakit saq ndeq, ah, iya toq de. Laguq lamun masih sehat, seger, bagus, jaq antih sampai wah toaq. Niki permakluman kepada jamaah saq lain. Ah, laguq alhamdulillah, wah taq bedoe napi aran? Lagan to bawaq. Maraq ruen dengan penendak bawang nani. Pokok liwat ambun bawang doang mangkin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi jamaah, terima kasih banyak atas dukungan, atas partisipasi. Niki bagian dari amal pelungguh. Pelungguh membantu pesantren dengan menanam bawang di sawah masing-masing. Itu juga bagian amal jariah. Membantu pesantren melalui kerja. Nggih, kami dari bibitnya, pelungguh yang tanamkan. Dan mudah-mudahan tahun muri, tahun muri bau te, tahun niki 1 kuintal, tahun depan mudah-mudahan bau 2 kuintal. Ah, nggih, mudah-mudahan bau 2 kuintal. Ah, jadi niki, napi aran niki, bau nendah jamaah lemaq musim pare. Berembe entan musim pare? Oh, lamun setengah are niki jaq kebeng pondok. Hebat. Ite leq bineq, baun kira-kira tenyodoq mana-mana setengah are. Aran ndeq bae anu bineq nite bae uleq. Nah, seke seneng to, no? Ande mele, insyaallah mele. Nah, ndeq tekanggo pesimis, nggih. Ah, laguq dukungan maraq niki doang, bawang niki doang, wah, luar biasa. Lamun pare jaq aneq, anu, mbe jauqan te niki. Zakat mbe jauqan. Nah, jadi terima kasih banyak. Mudah-mudahan ruen, nggih, ruen amal usaha pelungguh niki diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala hajat dan niat tiang pelungguh dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ruen usahen pelungguh lancar, rezeki mengalir deras. Rezeki mengalir deras kepada pelungguh, keluarga, anak cucu, keturunan. Mudah-mudahan ndaraq jari dengan miskin, ndaraq jari dengan fakir. Amin, amin, ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemudian niki ada sumbangan. Yang pertama dari Hajjah Sa'mah bin Abdul Qadir, Keruak, alhamdulillah, jamaah Keruak. Kemudian amal yang kedua dari jamaah Montong Belae. Dan yang amal yang ketiga, sedekah subuh dari Bapak Haji Soleh dan istri dan keluarga. Alhamdulillah, sedekah subuh niki toples amal, saq kayun silaq baun bait leq kantor, nggih. Baun bait leq kantor saq mele nabung bilang subuh, 1.500, sejute. Alhamdulillah. Ah, nggih, aran jaq unin, te kan? Ah, mudah-mudahan. Nah, jari saq kayun ikut dalam gerakan amal subuh bisa ambil celengan di kantor. Bareh ente bank tebagi, nggih. Nah, jadi kita bacakan Fatihah untuk semua penyumbang niki. Mudah-mudahan napi juaq saq hajat niat, mudah-mudahan tekabulan sudi-sudi Allah Subhanahu wa taala, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Sama seru mudah-mudahan teicanin kesehatan, keafiatan, panjang umur dalam ketaatan. Saq sampun meninggal dunia mudah-mudahan teicanin pengampunan siq Allah Subhanahu wa taala, diterima segala amal solehnya dan masuk surga bighairi hisab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Demikian pula kita bacakan Fatihah untuk segenap para pendiri, para pengurus pondok pesantren, para asatiz, para guru, para jamaah semuanya, para santri dan wali santri. Mudah-mudahan selapuq tiang pelungguh senamian teicanin kesehatan, keafiatan, kekuatan dan keberkahan, kebaikan, harta, rezeki yang halal dan barakah serta banyak. Dan mudah-mudahan teicanin kesempatan menunaikan ibadah haji dan umrah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna. Fatub alaina tauba taghsil li kulli hauba wastur lana al-aurati wa aminir rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wa sairil khilani wa kulli dhi mahabba au jiratin au suhbah wal muslimina ajma. Rabbina ya Rabbi isma fadlan wa judan manna la biktisabin minna. Bil Mustafa Rasuli. Nahza bi kulli suli. Fadlan wa alaihi addal habbi wa alihi wa sahbi adada tassis suhbi. Walhamdulil ilahi fil bada'i wat tanahi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana.